Rangchak ha Tripura, Barot Haktorbai, Khopjak mani chora, Kisamisa borok sitararong bagai, Sekil jaka amchaini thinang. Chini cherai nole, buibai, kuchuk bere mo, najakna tei khlaiei, phorongoi ti salainai. Nini bo mokol busuli kosam, ani bo mokol busuli kosam. Nikala bahai ke rangsa bo kholun to khabar. Bolongga tongge, muya chawile, busule wansuna rengnai ba. Obona imang hami hani wansukui paidi. Serainya sekolah roh na bagai rang rok nangai tongo hakeba. Belai siplai sing tong hablasa. Sabobo. Ibrasa. Aba borok ni munda to phari mu. Borok ni sago thui hor tongma haino. Bui ni sago bo tongo hinui wansudi. Haya khe. Tui the sojak je puru yok nai. Nang ang jodor kosong thanai. Ibrasa. Bono lamani se nodani mawan sulasinai. Tamang sibi jong hai. Uluke tei tam jani ongno. Buskang mangkha sob pulisana yang. Nung jotor na jonai tu buthate pai mana ba? Buthana yang. Nogo kawi buthana yang. Mungkin nung wai borong bising tamu felisi. Jot tonono choprap de. Dorok tungnok sikri manglak. Jung tini musung ya phano. Silai pathom tuina nang. Mokol chikonsa. Bukung bara. Jung leo hani busa. Jung baya. Tini sakni do na sekel ni jong ke. Priti jong tok puro. Tei borong ki phel thamo tamu felisi. Ibrasa.